Акомиссиа аилатәара аартуа Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит еиҳа иаликааз аиԥылараҿы излацәажәатәу хра злоу азҵаарақәа рсиа. Уи иазгәеиҭеит зегь раԥхьа иргыланы приоритет ҳасабла аҳәынҭқарра шашьҭоу аԥсуа бызшәа афункционалтә лшарақәа рырҭбаара, уи азыҳәан еиҳарак аҭакԥхықәра зду аҳәынҭқарратә усбарҭақәа шракәу. Еилкаауп аԥсуа школи ахәыҷбаҳчақәеи рҭагылазаашьа шьаҭанкыла аиӷьтәра алаҳмыршакәан ишыуадаҩхо азеиԥш бызшәатә проблема аӡбара. Убри аҟынтә иҳамоу аинтеллектуалтә мчрақәа рыхшыҩ неилаҵаны, даҽазныкгьы иазхәыцроуп амилаҭтә школ аиҭакра, ареформа мҩаԥгашьас иамоу, насгьы уи азын етап-етапла иалыршатәу ашьаҿақәа. Аҳәынҭқарра Ахада иаликааит ааигәа еиҿкааз абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак инанагӡо аус. Уи аус шрыднауло аԥсуа бызшәа арҿиаразы апроектқәа жәпакы. Аха аусура аиӷьтәразы ишадыԥхьалатәу аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәеи арҵаҩцәеи, ишырӷәӷәатәу ахеилак ҿыци аҵара аминистрреи егьырҭ аусбарҭақәеи ганрацәалатәи русеицура. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аминистрцәа роума, ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа роума, дарбанзаалак аԥсуа бызшәа идыруазар шихәҭоу. Иазгәаҭан ҿыц иаԥҵаз абызшәатә политиказы аилак аҿаԥхьа ишышьҭоу имаҷымкәан аусқәа, урҭ рахь ишаҵанакуа аусеилыргара ԥсышәала алагаларазы аплан аиқәыршәара, арзаҳалқәа, аусԥҟақәа, ақәҵарақәа, азакәанԥҵарақәа, ааԥхьарақәа, адипломатиатә лексика уҳәа аԥсшәахь реиҭагара, рхархәара аус. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Тамила Арышԥҳа дырзааҭгылеит аилак агәҭакқәа. Аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус шамоугьы, иамоу хылаԥшра зхом аҵарауаа, арҵаҩцәа, еиуеиԥшым аспециалистцәа рганахьала иара аиқәырхареи арҿиареи арбеиареи рзы апроблемақәа шыҟац иҟоуп аҟнытә. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахықәкы хадақәа ҳасаб рзуны аилак зықәныҟәо астратегиа ааркьаҿны салацәажәарц сҭахуп. Аҳәынҭқарратә бызшәа иадуп аҳәынҭқарратәи уаажәларратәи ԥсҭазаараҟны еиҳа ҵакы змоу, хадара зуа афункциақәа, ахархәарагьы амазароуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа аиҿкаарақәа зегьы русураҟны. Ари раԥхьа иргыланы аҳәынҭқарра азакәанԥҵаратә актқәа зегьы зларыдыркыло бызшәазароуп. Атерминологиатә жәарқәа релектронтә версиа аԥҵара аӡыргаразы Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан ақәныҟәара хылаԥшра аҭара уҳәа убас иҵегь апроблемақәа рыӡбаразы азҵаара шьҭыхын аилатәараҿы. Еиҿкаазарц акурсқәа зыԥсшәа еиӷьызтәырц зҭаху ауаа рзыҳәан, насгьы иҟаҵан ажәалагала иаԥҵазарц акурсқәа рҿы аус зуа арҵаҩцәа еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла иазыҟазҵо арҵаҩцәа аус рыдулара. Ҳара аԥсуа бызшәа иаԥсума ашколқәа рҿоума, аԥсуа школқәа рҿоума, рыҩаӡара аҳаракразы уажәы иҟоуп еиуеиԥшым аҩаӡарақәа збо, иззымдыруа, издыруа, зынӡа иззымдыруа инеиуеит аԥсуа школ иҭалогьы аурыс школ аҟынгьы иҳамоуп ус еиԥш иҟоу апроблема. Аурыс ашкол аҟны инеиуеит ибзиаӡаны издыруа, урҭ ирыдтәалоуп иззымдыруа, зынӡа иззымдыруагьы. Убраагьы апроблема ыҟоуп аҟынтәи, убра сара изгәасҭар сҭахуп, абызшәа азыҟаҵара еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыладырҵара, убри аамҭа ҳааины ҳҭагылоуп, акыр ҵуеит ҳалацәажәоижьҭеи абри азҵаара, аха апрактикаҿы иахьатәи ҳаамҭазы макьана ҳашкол аҿы еиуеиԥшым аҩаӡарақәа рыла арҵара мҩаԥаҳгаӡом, убри иахәҭоуп, иақәнагоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Еилатәаз зегьы еицҿакны иазгәарҭеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Процентла иугозар, атәылаҿы еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аурыс бызшәа ахархәара 80% ишреиҳау. Конституциа излаҳәо ала, Аԥсны аԥсшәагьы аурысшәагьы еиҟараны ажәлар ирдыруа, аус алура рылшо абас иҟалароуп. Зегь раԥхьаӡа аԥсшәа. Аха аурысшәа аганахьала апроблема ҳамаӡам, ҽыҩуеит. Апроблема ҳаус ҳбызшәаҿоуп, ҳхатәы бызшәаҿы. Ҳхатәы бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа аконституциа иануп, ҳзакәанқәа ҷыдала азакәан иазкны иаҳҭахьеит. Аилатәараҿы иӡырган аԥсуа бызшәаҿы иара аелектронтә версиа, уаҟа иарбан аԥсуа бызшәа иманшәаланы аелектронтә техникаҿы ахархәашьа. Аилатәара ахыркәшамҭаз Аҳәынҭқарра Ахада иҿы иаԥҵоу абызшәатә комиссиа иаднакылеит 24 проект. Аҳәынҭқарра Ахада дақәшаҳаҭхеит ԥсышәала амзақәа рыхьӡқәа рышьақәырӷәӷәара, насгьы Аҳәынҭқарратә университети абызшәатә политиказы аилаки еицӡырыргаз акодтә система асимволқәа Unicode ахь аиасра. Наала Қаиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.